Next, cash account, creditors account. So realization account only for recording the purchase consideration due, bouncers account data to realization account. For receiving the purchase consideration, preference shares of bouncer limited account data, equity shares of bouncer limited account data to bouncer limited. And next realization expenses. How much? The realization of assets not took over. The debtors realized rupees 1,50,000. Entry bank account data to realization account. Debtors realized 1,50,000. 1,50,000. Next, rupees 1,10,000 was paid to creditors in full settlement. You are asked to prepare creditors account. Balance brought down. How much? Creditors rupees 1,50,000. Balance brought down 1,50,000. By paying rupees 1,10,000, we close out the accounts of creditors. So entry creditors account data to bank. 1,10,000. Creditors account data to bank rupees 1,10,000. Not correct. Creditors account data to bank rupees 1,10,000. Now close this account. Rupees 40,000 is the balance figure which is transferred to realization account because it is a profit. By paying rupees 1,10,000, if you settle the creditors account, there is a profit of rupees 40,000 which is transferred to realization account. Hence, in the realization account entry, creditors account data to realization account. So, in the realization account, by creditors account rupees 40,000. Next, cost of liquidation amounted rupees 10,000. Entry realization account data to cash rupees 10,000. Rupees 10,000. Next, preference shareholders are the amount, total amount stood in the balance sheet rupees 4 lakhs. Preference shareholders, preference share capital account data to preference shareholders rupees 4 lakhs. சரியா? While making payment to the preference shareholders, first we have to transfer the preference capital to preference shareholders account. ಹೌದಾ? ಆನಂತರ preference shareholders account data to bank ಅಥವಾ preference share capital. So the preference shareholders by preference share capital 4 lakhs. ಈಗ ನಾವು ಎಷ್ಟು ಕೊಡ್ತೇವೆ ಅವರಿಗೆ? 3 lakhs. ಹೌದಾ? ಇಲ್ಲಿಂದ ರಿಸೀವ್ ಮಾಡಿದ 3 ಲಕ್ಷವನ್ನು ಅವರಿಗೆ ಕೊಡ್ತೇವೆ. ಇದು ಡೆಬಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಸರಿ ಅಲ್ವಾ? ಡೆಬಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಈಗ ಏನಾಗ್ತದೆ, ನೀವು ಇಟ್ಟುಕೊಂಡಾಗ ಅದು ಕ್ರೆಡಿಟ್ ಆಗ್ತದೆ. Preference shareholders account data to 7% preference shares of Bouncer Limited rupees 3 lakhs. By transferring the preference shares of Bouncer Limited to the preference shareholders, the account being closed in full settlement of their claim. ಯಾವುದು preference shareholders account claim full settle ಆಗ್ತದೆ. ಸೆಟ್ಲ್ ಆಗುವಾಗ ಏನಾಗ್ತದೆ, ಇಲ್ಲಿ 1 lakh ನಿಮಗೇನು ಪ್ರಾಫಿಟ್, ಹೌದಾ? 1 lakh ಪ್ರಾಫಿಟ್. ಸೊ ದ ಎಂಟ್ರಿ preference shareholders account data to again realization account. And in the realization account by preference shareholders account rupees 1 lakh. Next, equity shareholders account by equity share capital. ಎಷ್ಟು ಕೊಡಬೇಕು ಅವರಿಗೆ ನೀವು? rupees 6 lakhs. rupees 6 lakhs. Next, ಒಂದು ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಅಂಡ್ ಲಾಸ್ ಅಕೌಂಟ್ ಇದೆ. ಕ್ರೆಡಿಟ್ ಅಸೆಟ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಅಸೆಟ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಅಂಡ್ ಲಾಸ್ ಅಕೌಂಟ್ ಇದೆ. ಸರಿಯಾ? ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ವೇರಿಯಸ್ ಡೆಬಿಟ್ ಅಂಡ್ ಕ್ರೆಡಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸಸ್. ಕ್ರೆಡಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸಸ್ ಯಾವುದಿಲ್ಲ, ಡೆಬಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಒಂದಿದೆ. ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಅಂಡ್ ಲಾಸ್ ಅಕೌಂಟ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಮಾಡೋಕೆ ಏನಾಗ್ತದೆ? ಎಂಟ್ರಿ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಲಾಸ್ ಅಕೌಂಟ್ ಇದು ಡೆಬಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್, ಇದು ಕ್ರೆಡಿಟ್ ಆಗ್ತದೆ. ಡೆಬಿಟ್ ಯಾರು ಮಾಡಬೇಕು? ಈಕ್ವಿಟಿ ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ಸ್ ಅಕೌಂಟ್. ಸುನಿತಾ ಈಕ್ವಿಟಿ ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ಸ್ ಅಕೌಂಟ್ ಡೇಟಾ ಟು profit and loss account 3,50,000. Next, balance this realization account. Balance ಮಾಡಬೇಕು. 8,10,000 here, 7,09,000, 8,10,000.
10,000 20,000 transferred to equity shareholders account. They know realization loss transferred to equity shareholders account rupees 20,000. Next, the same entry is appears here. So equity shareholders account are two realization rupees 20,000. Next, the amount payable to equity shareholders, how much? The total amount payable to equity shareholders. ಕ್ಯಾಶ್ ಅಕೌಂಟ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆ ಕ್ಯಾಶ್ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕ್ಯಾಶ್ ಬರ್ತದೆ ನಿಮಗೆ ಒಂದು ಸಂಡೆ ಡೇಟಾರ್ಸ್ ರಿಯಲೈಸ್ಡ್ ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ತದೆ ನೋಡಿ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಅಕೌಂಟ್ ಡೇಟಾರ್ ಟು ರಿಯಲೈಸೇಷನ್ ಅಕೌಂಟ್ ಸೊ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಅಕೌಂಟ್ ಡೇಟಾರ್ ಟು ರಿಯಲೈಸೇಷನ್ 1,50,000 next realization account data to cash so by realization that is for realization expenses 10,000 next while making payment to the creditors account data to bank account by creditors rupees 1,10,000 so yeah 1,10,000 now equity shareholders the total amount payable to them rupees 6 lakhs they have to bear the loss to the extent of rupees 3,50,000 and the realization loss 20,000 so now the net amount payable to the equity shareholders how much 6 lakhs minus 3,70,000 that means 2,30,000 so yeah 2,30,000 so equity shares in Bouncer Limited which is that 2 lakhs and the balancing figure of rupees 30,000 is paid through cash or bank ಸರಿ ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ 2,30,000 ಕೊಡಬೇಕು ಅವರಿಗೆ 2 lakhs in the form of equity shares which is received from Bouncer Limited and 30,000 in the form of cash 30,000 ಉಂಟಾ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದೆ 1,50,000 ಇತ್ತು 1,20,000 ಹೋಗಿದೆ ಇನ್ನು 30,000 ಇದೆ ಅದರಿಂದ 30,000 ಯಾರು ಕೊಡ್ತೀರಾ ನೀವು equity shareholders so the entry equity shareholders account data to cash ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ